Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Diktat, aujourd'hui nous allons faire une dictée, today we are doing a dictation. Hei uewe lénks ass déi giel Bier, wann der do drop klickt, da kritt der d'Iwwersetzung. So if you click here on top on the left on the light bulb, you get the translation in English et la traduction en français. Donc il suffit de cliquer ici en haut à gauche sur l'ampoule jaune. Maja, da fänke mer elo un mam Saz eent. Klickt op den i, lauschtert a schreift d'Sätz, passt op de Komma an op de Punkt op, la virgule et le point. Sou. Moien, Komma, ech heeschen Alexandra. Punkt. Moien, Komma, ech heeschen Alexandra. Punkt. Moien, Komma, ech heeschen Alexandra. Punkt. An dann de Saz Nummer zwee. Ech hun 22 Joer. Punkt. Ech hun 22 Joer. Punkt. Ech hunn 22 Joer. Punkt. An dann de Saz Numero 3. Ech si Letzebuergerin. Punkt. Ech si Letzebuergerin. Punkt. Ech si Lëtzebuergerin. Punkt. An de Saz Nummer 4. Ech wohnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Punkt. Ech wohnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Punkt. Ech wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Punkt. Also elo hu mer 4 Sätz agetippt an ech mengen da verbessere mer déi mol eng Kéier. Da muss ech hei ënnen riets op de blo Knäppche klicken, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Jo, déi éischt 4 Sätz sinn all richteg. An da lauschtere mer elo de Saz Numero 5. Meng Eltere kommen aus Amerika, vu Miami. Meng Eltere kommen aus Amerika, vu Miami. Punkt. Meng Eltere kommen Meng Eltere kommen aus Amerika, vu Miami. Punkt. De Moment sichen ech eng Aarbecht. Punkt. De Moment sichen ech eng Aarbecht. Punkt. De Moment sichen ech eng Aarbecht. Punkt. An de Saz Nummer 7. Ech kache gär. Punkt. Ech kache gär. Punkt. Ech kache gär. Punkt. Saz Nummer 8. Owes spillen ech mat mengem Hond. Punkt. Owes spillen ech mat mengem Hond. Punkt. Owes spillen ech mat mengem Hond. Ma da kucke mer d'Verbesserung mol un. Jo. Dat ass alles richteg. An da maache mer elo de Saz Nummer 9. Ech hu keen Auto. Punkt. Ech hu keen Auto. Punkt. Okay, an dann de Saz Nummer 10. Ech hunn och kee feste Frënd. Punkt. Ech hunn och kee feste Frënd. Punkt. Ech hunn och kee feste Frënd. Punkt. An dann de Saz Nummer 11. Ech schwätze ganz vill Sproochen. Punkt. Zum Beispill Lëtzebuergesch a Franséisch. Punkt. Oh, dat ass e méi laange Saz. Nach eng Kéier. Ech schwätze ganz vill Sproochen. Punkt. Zum Beispill Lëtzebuergesch a Franséisch. Punkt. Ech schwätze ganz vill Sproochen. Punkt. Zum Beispill Lëtzebuergesch a, ah, do ass e Feeler, Lëtzebuergesch a Fran, dajee, Fran. Franséisch. Punkt. Ja, an dann nach de Saz Nummer 12. Bis déi nächst Kéier. Punkt. Äddi. Punkt. Nach eng Kéier. Bis, bis déi nächst Kéier. Punkt. Äddi. Punkt. Also, bis déi nächst Kéier. Punkt. Äddi. Punkt. Ma da sinn ech mol gespaant. Da kucke mer eis d'Verbesserung un. Hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, Simsalabim, Hokus Pokus, 1, 2, 3. Tiptop, alles richteg. Voilà. Dat war eist éischt Diktat. Dat ass Level A1. Bon, hei sinn eng ganz Rei Schwieregkeeten, op déi ginn ech elo net an, mee Dir musst natierlech oppassen op den N, deen ewechfält. Ech si Lëtzebuergerin. Ech wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Meng Eltere kommen aus Amerika, dat ass e Land, vu Miami. De Moment sichen ech, dat ass d'Inversioun, ech kache gär an net ech gär kachen. Owes spillen ech, d'Inversioun, mat, ëmmer oppassen, mat Dativ, mat mengem, em. Hond ass männlech, ech hu keen Auto an net ech hunn net Auto. Auto ass e Substantiv, also keen Auto. Ech hunn och kee feste Frënd. Ech schwätze ganz vill Sproochen, zum Beispill Lëtzebuergesch a Franséisch. Bis déi nächst Kéier, Äddi. Wann der elo e Feeler maacht, zum Beispill hei, hunn ech elo vergiess, hunn ech den och ewechgemaach an da verbesseren ech, da weisen, hei kuckt, dat ass falsch. An da mécht en do de Fragezeichen. Ech hunn och kee feste Frënd. Also bei der drëtte Kéier, hein, also wann der dräimol verbessert, dann weist en iech de Fragezeichen. Voilà, ech maachen dat dann erëm richteg. Ech hunn och kee feste Frënd nach eng Kéier. Sou, tiptop, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.